ሄሎ ኤቭሪዋን እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? የዚህ ቻናል ቤተሰቦች ዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት ግሬድ 10 ፊዚክስ ኢንድ ኦፍ ዩኒት ኩዌስችንስ ዩኒት 4 ኤሌክትሮስታቲክስ በዚህ ቻፕተር መጨረሻ ላይ የሚገኘውን ጥያቄ ነው ይዤላችሁ የቀረብኩት። ይህንን ጥያቄ በተደጋጋሚ እንዲሰራላችሁ ኮሜንት አድርጋችሁ ነበረ። በዛው በኮሜንት መሰረት ይዤላችሁ ከች ብያለሁ። ዛሬ እንድትከታተሉ ጋብዛችኋለሁ። ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰዎች ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ እንድታደርጉ ጠይቃችኋለሁ። ይሄ ጥያቄ በፔጅ 194 ቴክስት ቡክ ማለት ነው 194 and 195 ከአንደኛ ጥያቄ እስከ 8ኛ ጥያቄ ያሉትን ጥያቄዎችን ነው ለዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት። በጣም ጠንከር ያሉ ጥያቄዎች ናቸው እዚህ ጥያቄዎች ውስጥ የሚገኙት። በጣም ፈታኝ የሆኑ ጥያቄዎች ናቸው። እንድትሰሩ እንድትከታተሉ እጋብዛችኋለሁ። የመጀመሪያውን ጥያቄ በመስራት እንጀምራለን። የመጀመሪያው ጥያቄ ዲስክራይብ ሚልኪያንስ ኤክስፐሪመንት ይላል። ሚልኪያንስ ኤክስፐሪመንት ይህ ሰው in 1905 Milkans developed an experiment which determined the charge on single electron by using a charged droplet of oil. ይሄ ሰው በ19ኛው ክፍለ ዘመን አንዲት ኤሌክትሮን ምን ያክል ቻርጅ ተሸክማ እንደምትሄድ ዲስክራይብ ለማድረግ ነው የሞከረው ማለት ነው። ኤክስፐሪመንታሊ ነው ይሄንን ዲስክራይብ ያደረገው፣ ኤክስፐሪመንታሊ ነው። ይሄንን ኤክስፐሪመንት ሲሰራው ይሄንን ኤክስፐሪመንት ሲሰራው ድሮፕሌት ኦፍ ኦይልን ነው የተጠቀመው። አንዲት ድሮፕሌት ኦፍ ኦይል አንዲት የኦይል ጠብታ የዘይት ጠብታ ነው የተጠቀመው ማለት ነው። ምን ዲስክራይብ ለማድረግ to describe the charge carried by a single electron. ኤሌክትሮን ምን ያክል ቻርጅ ተሸካሚ ነች። ኤሌክትሮን ቻርጅ ካሪየር ናቸው። ኤሌክትሮን እና ፕሮቶን they are charge carriers ቻርጅ ካሪየር ናቸው። ግን ምን ያክል ቻርጅ ተሸክማት the magnitude of charge carried by a single electron experimentally determine ለማድረግ ነው። ኦብጀክቲቭ ይሄ ነው። ዓላማው ይሄ ነው። የሚልኪያንስ ዓላማ ኤክስፐሪመንታሊ ዲተርሚን ማግኘት የፈለገው ምንድነው? አንዲት ኤሌክትሮን ምን ያክል ቻርጅ እንደምትሸከም ነው በኤክስፐሪመንት ደረጃ ማስቀመጥ የፈለገው፣ ማግኘት የፈለገው፣ ዲስክራይብ ማድረግ የፈለገው ማለት ነው። ይሄንን ለማግኘት ግን ኦይል ድሮፕሌት ኦፍ ኦይልን ነው የተጠቀመው ማለት ነው። እንዴት ነው ድሮፕሌት ኦፍ ኦይልን የተጠቀመው? እሱን ለማሳየት ያክል ጃር ነገር እዚህ ጋር ክሎዝድ የሆነ ነገር ተጠቀመ። ሂር ኦይል ኮንቴነር ኦፍ ኦይል ያለበት ነገር እዚህ ጋር አሰረ። ዘን ምንድነው ያደረገው? ሂር ካቶድ ባር ይሄ ካቶድ ነው። እዚህ ጋር ደግሞ ካቶድ ነው። ሂር አኖድ ሶሪ ዚስ ኢዝ ካቶድ ማለት ኔጌቲቭሊ ቻርጅድ ፕሌት ነው። ይሄ ኔጌቲቭሊ ነው ቻርጅድ ሆነው ዚስ ኢዝ ፖዚቲቭሊ ቻርጅድ ፕሌት ነው፣ አኖድ ነው ማለት ነው ከላይ ያለው። እዚህ ጋር በዚህ ውስጥ ምን አለ? ዘይት ነው ያስቀመጠው። ይህ ዘይት በዚህ ይመጣና ድሮፕሌት ኦፍ ዘይት በዚህ ሆል ወደ ውስጥ ይገባል። በሁለቱ ባህሮች መካከል ምን አለ? በሁለቱ ባህሮች መካከል በዚህ ባርና በዚህ ባር መካከል this is positively charged ነው። ይሄ negatively charged ነው። ፊልድ አለ፣ ኤሌክትሪክ ፊልድ፣ ዳውንዋርድ ኤሌክትሪክ ፊልድ። ናው ድሮፕሌት ኦፍ ኦይል
የኦይል ጠብታ በሁለቱ ፕሌቶች መካከል በላይኛውና በታችኛው ፖዚቲቭሊ ቻርጅድ እና ኔጌቲቭሊ ቻርጅድ ወይ ደግሞ በካቶድ እና በአኖድ መካከል ሲገባ ድሮፕሌቱ ፎርስ ኤክስፒሪየንስ ፎርስ አፕላይ ይደረግበታል because the droplet of oil is between the cathode and the anode. At that time, electric force is experienced on the droplet of oil. Electric force is applied on the droplet of oil. At certain point, the weight of the droplet is equal to the electrostatic force applied on the droplet of oil. እዚህ ጋር ምንድን ነው ሜን ፖይንቱ ይሄኛው ነው። የሆነ ፖይንት ላይ አንድ ኦብጀክት ከላይ ኳስ ብትወስዱ አሁን ኳስ ከላይ ወደ ታች ሲወድቅ ኤክስተርናሊ ያንን ኳስ ኢንፍሉዌንስ የሚያደርጉ አሉ ሞሽኑ ማለት ነው። ኤር ፕሬሸር ሊሆን ይችላል፣ ሌላ ነገር ሊሆን ይችላል። በሆነ ፖይንት ላይ የኳሱ ዌይት እና ኤክስተርናሊ ያ ሞሽኑ ኢንፍሉዌንስ የሚያደርጉ ፎርሶች በሆነ ፖይንት ላይ ኢኳል ይሆናሉ ማለት ነው። ተርሚናል ቬሎሲቲ ጌን የሚያደርግበት ቦታ ነው ያ ቦታ ማለት ነው። the spherical object when it is moving in the fluid, air is a fluid. The spherical object droplet of oil spherical shape ነው ያላት። ስለዚህ ያ ስፌሪካል ሼፕ ያላት ነገር በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ስትገባ በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ኤሌክትሪክ ፊልድ ስላለ ኤሌክትሪክ ፎርስ አፕላይ ይደረግባታል። ያ ፎርስ ከዌይቱ ጋር ከድሮፕሌት ኦፍ ዌይት ጋር እኩል ይሆናል። that point is the place where the spherical object, the droplet of oil, gains terminal velocity. ተርሚናል ቬሎሲቲ ለምሳሌ ያ ፖይንት እዚህ ጋር ቢሆን ያ ፖይንት ኤሌክትሮስታቲክ ኤምጂ ዌይት ኦፍ ዘ ድሮፕሌት የድሮፕሌቷ የዘይቷ ዌይት ከምን ጋር እኩል ይሆናል? ከኤሌክትሮስታቲክ ፎርስ ጋር እኩል ይሆናል። ይሄ ኤሌክትሮስታቲክ ፎርስ እቺኛዋ ፓርቲክል ድሮፕሌቷ በፊልድ መካከል በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ስለገባች ምን ኤሌክትሮስታቲክ ፎርስ አፕላይ ይደረግባታል ማለት ነው። ባጭሩ የሚልኪያንስ ዓላማ በአንዲት ድሮፕሌቷ ላይ ወይ ደግሞ በኤሌክትሮን ላይ ያለውን የቻርጅ መጠን ማወቅ ነበረበት። ለዛ ኦይል ድሮፕሌት ወይ ደግሞ የዘይት ጠብታን ነው የተጠቀመው ማለት ነው። ኤምጂ is equals to ኤሌክትሮስታቲክ ፎርስ አለ። እነዚህ ሁለቱ ፎርሶች ወይ ደግሞ ዌይት እና ኤሌክትሮስታቲክ ፎርስ እኩል የሚሆኑት መቼ ነው? at a single point ነው። at one point የሆነ ፖይንት ላይ ነው ይሄ ሁለቱ እኩል የሚሆኑት ማለት ነው። እነዚህ እኩል የሚሆኑበት ቦታ ተርሚናል ቬሎሲቲ ታገኛለች የዘይቷ ጠብታ ማለት ነው። ሶ ኤምጂ is equals to electrostatic force ይሄንን እንደ አንድ ኢኩዌሽን እንያዘውና ከዚህ በኋላ ምንድነው የተጠቀመው? ሚልኪያንስ ስቶክስ ሎው ነው የተጠቀመው። ስቶክስ ሎው ምንድነው የሚለው? ስቶክስ ሎው derive an expression for viscous drag force on a small sphere moving in a fluid or air which is given as an object, a spherical object በፍሉድ ውስጥ ሲንቀሳቀስ ፎርስ አፕላይ ይሆንበታል። ያ ፎርስ drag force ወይ ደግሞ viscous drag force ይባላል። so this is described by Stoke's law። ይሄንን የስቶክስ ሎው ማቴማቲካል ኤክስፕሬሽን ነው የተጠቀመው ማለት ነው። ያ ፎርስ F is equals to 6 pi times coefficient of viscosity times the speed of the object which is moving in the fluid air ከሆነ air ነው fluid የሚባለው airም waterም fluid ይባላል። so times the radius of the spherical object እዚህ ጋር
droplet of oil is moving in the air ሊሆን ይችላል በኮንቴነር ውስጥ ማለት ነው በኮንቴነር ውስጥ ሙቭ ሲያደርግ ኤክስተርናሊ አፕላይ ይሆንበታል ፎርስ that is viscous drag force ይባላል so that viscous drag force is equals to 6 pi times coefficient of viscosity times the speed of the droplet of oil times the radius of the droplet of oil the radius of the droplet of oil now mg is equals to fe ማለት electrostatic force ነው electrostatic force is equals to electric field strength times charge ነው times charge so this force is equals to viscous drag force electric field strength times charge is equals to 6 pi times coefficient of viscosity times the speed of the spherical droplet of oil times the radius of the droplet of oil so this expression is given as mg E times Q is equals to 6 times pi times coefficient of viscosity times V times R. But electric field strength ማለት ምን ማለት ነው? Potential difference over D ማለት ነው. Electric field strength ማለት V over D times Q which is equals to 6 pi times coefficient of viscosity times V times R. So አሁን እሱ የፈለገው የኪውን ቫሉ ነው የኪው ቫሉ ማለት the charge carried by electron ነው so ከዚህ ኪውን ለኪው ድራይቭ ስናደርግ q is equals to 6 times pi times coefficient of viscosity times V times R times D over potential difference. ይሄ speed of the droplet of oil ነው. This is the potential difference between the two plates ነው. So D is the distance between the two plates cathode and anode ነው ማለት ነው. ይሄንን ማትማቲካል ኤክስፕሬሽን ተጠቅሞ ነው እንግዲህ ሚልኪያንስ የቻርጅ carried on electron ያገኘው ግን እዚህ ጋር አንድ ፖይንት ማንሳት የምፈልገው ነገር ምንድነው the radius of the droplet of oil determine ማድረግ አላደረገም ሌላ ማትማቲካል ኤክስፕሬሽን instead of r አስገብቶ ነው እሱ ዲተርሚን ያደረገው anyway ይሄንን ፎርሙላ ተጠቅሞ the charge carried by an electron is equal to experimentally ማለት ነው the charge carried by an electron is equal to 1.5 times 10 the power of minus 19 coulomb ይሄንን አገኘ ማለት ነው this is the experimental value of Milkians that was determined experimentally in 19th century experimentally determined by Milkians in 19th century. This value is very close to accepted value. The charge carried by electron እኛ አሁን እየተጠቀምን ያለነው 1.6 times 10 the power of minus 19 coulomb ይሄንን ነው እየተጠቀምን ያለው 1.6 times 10 the power of minus 19 this is the accepted value of the charge carried by electron እሱ ግን ኤክስፔሪመንታሊ ያገኘው በጣም ተቀራራቢ ነው ከአክሰፕትድ ቫሉ ጋር ማለት ነው ኦይል ድሮፕሌትን በመጠቀም ነው ይሄንን ያገኘው so ጥያቄያችን ምንድነው ምለው describe Milkians oil droplet Milkians experiment describe ስናደርግ በዚህ መልኩ ነው Milkians try to determine the charge carried by electrons by using oil droplets ይሄ ነው ማለት ነው አላማ next question the next question is question number 2 one particular practical arrangement for verifying Coulomb's law is to use a lightweight negatively charged freely suspended ball
it is repelled by the negative charge on a large sphere that is held near it. The small angle of deflection theta is then measured. Look, here is a charged sphere አለ እዚህ ጋር charged sphere charged suspended ball ደግሞ እዚህ ጋር አለ ታስሮ ነው ያለው small angle deflection አለ በሁለቱ መካከል እዚህ ጋር charge ስላለ charged sphere ስላለ due to this charged sphere እዚህ ጋር የታሰረው እንደ ፔንዱለም የታሰረው charged suspended ball ነገር repelled ሆናለች due to what? Due to this spherical object. Repelled ሆና angle theta, small deflection of angle theta ፈጥራለች ማለት ነው። አያችሁት? This is a spherical object, spherical charged object. This is a charged suspended ball በገመድ ታስሮ ፔንዱለም ነገር ታስሯል። እዚህ ጋር charged object ብቻ ስላለች ተገፍቶ አንግል ቴታ ፈጥሯል ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር የተጠየቅነው ነገር ምንድነው ነው? ጥያቄውን እንመልከት። Draw a free body diagram for the suspended ball. Free body diagram ማለት ወደ ዲያግራሙ ልመለስና look, free body diagram ማለት ምን ማለት ነው? ፍሪ ቦዲ ዲያግራም ማለት በኦብጀክቱ ላይ አፕላይ የሆኑትን ፎርሶች በአጠቃላይ ማስቀመጥ መቻል ማለት ነው። ፍሪ ቦዲ ዲያግራም ለምሳሌ ይሄ ቦል ኳስ ነገር ታስሮ ነው ያለው በገመድ ከላይ ታስሮ አለ። ስለዚህ መታሰሩ ፎርስ በገመዱ ውስጥ መኖሩን ያሳያል ማለት ነው። ፎርስ በገመዱ ውስጥ ባይኖር ታስሮ ተንጠልጥሎ ሊቀመጥ አይችልም ማለት ነው። ስለዚህ በገመዱ ውስጥ ያለው ፎርስ ቴንሽን እንላለን። ፍሪ ቦዲ ዲያግራም ያሉትን ፎርሶች በሙሉ ማስቀመጥ መቻል ስለሆነ ቴንሽን እንላለን። ሌላ ፎርስ እቺኛ ስፌሪካል ኦብጀክት ይሄኛውን ቦል ኳሱ ማለት ነው እየገፋ ነው ወደዛ እየገፋ ነው። ያንን ለማሳየት ፎርስ መኖሩን ቱ ዘ ራይት መገፋቱን የሚያሳይ ፎርስ ማስቀመጥ መቻል አለብን። ፍሪ ቦዲ ዲያግራም ፎርሶቹን ነው እያስቀመጥን ያለው። ሌላ ሶስተኛው ነገር የኳሱ ታስሮ ያለው ኳስ የራሱ የሆነ ዌይት አለ። ያ ዌይት ምንድነው? ፎርስ ነው። downward weight, always downward weight. look, F ማለት ይሄኛው F ማለት the force by this spherical object on the ball እየገፋ ነው ወደዛ። ይሄ weight ደግሞ የኳሱ the charged suspended ball weight ነው ማለት ነው። ይሄ T ደግሞ T is a force, tension is a force. the force in the rope በገመዱ ውስጥ ያለው ፎርስ ማለት ነው። ቴንሽን ማለት ነው። therefore clearly ይሄንን ለማስቀመጥ here F force due to the spherical object on the ball, the weight of the object downward and tension. ይሄ ነው ፍሪ ቦዲ ዲያግራም ማለት። ፍሪ ቦዲ ዲያግራም ማለት ምንድነው? እሱ ራሱ ሊገባን ይገባል። ፍሪ ቦዲ ዲያግራም ማለት ኦብጀክቱ ላይ አፕላይ የሆኑትን ፎርሶች ከነ ዳይሬክሽናቸው ማስቀመጥ ማለት ነው። ፍሪ ቦዲ ዲያግራም ማለት ሌላ ፎርስ የለም። ከነዚህ ሶስት ፎርሶች ውስጥ ሌላ ፎርስ የለም። weight is a force. ይሄኛው ፎርስ ኤሌክትሮስታቲክ ፎርስ ነው from this sphere on the ball. ይሄ T tension the force from the rope ነው። ከነዚህ ፎርሶች ውስጥ ሌላ ፎርስ የለም ማለት ነው። በዚህ መልኩ ማስቀመጥ እንችላለን። ግልጽ ነው? በዚህ መልኩ ማስቀመጥ ይቻላል ማለት ነው። very good. the next question, ሌላ ጥያቄ ፍሪ ቦዲ ዲያግራሙን አስቀምጠናል።
ሌላኛው ጥያቄ the weight of the ball is w ይላል። አሁን w ብለን የሰራ ነው ማለት ነው። show that the force the force of repulsion F on the suspended ball is given by ይላል F is equals to weight times tan theta አሁን the force experienced by the spherical object on the ball is equal to weight times tan theta መሆኑን አሳይ ነው እዚህ ጋር የተቀመጠው ነገር። ስለዚህ ይሄንን ለማሳየት here እዚህ ጋር spherical object ተቀምጣለች። እዚህ ጋር ደግሞ ኳሷ ቻርጅድ የሆነች ኳሷ አለች። አንግል ቴታ አለ እዚህ ጋር። ስለዚህ አሁን force by this sphere on the ball is to the right. tension T. weight ደግሞ W። እኛ አሁን ካልኩሌት እንድናደርግ የተጠየቅነው ጥያቄ force is equals to weight times tan of theta መሆኑን አሳይ ነው የኛ ጥያቄ ማለት ነው። W tan theta is equals to F መሆኑን ነው እንድናሳይ ጥያቄው ይሄ ነው። ይሄንን ነው የተጠየቅነው። እንግዲህ ይሄንን ስንፈልግ እዚህ ጋር let's say this is x and this side is y. So cos theta is equals to ይሄኛው ቴታ ማለት ነው። ይሄኛው አንግል opposite side adjacent side cos theta is adjacent over hypotenuse. adjacent ማለት y ነው። hypotenuse ደግሞ ይሄኛው ቴንሽን ነው። so y is equals to t cos theta t times cosine of theta ማለት ነው። the force along this direction along y axis is t cos theta and sin theta sin of angle theta is equals to opposite side ማለት x ነው over hypotenuse t ነው። so the force along this side is equals to t times sin theta ይሄ ፎርስ in the opposite direction to this force ነው። እንደገና ሪድሮል አድርግና ይሄ አለ ይሄ ፎርስ አለ ይሄ ቦል ይሄ ኳሱ ወደዚህ እንዲመለስ ወደ ኋላ እንዲመለስ የሚያደርግ ፎርስ ቴንሽን ታይምስ ሳይን ኦፍ ቴታ ነው። በዚህ ሳይድ ግን በዋይ አክሲስ ሳይድ ያለው ፎርስ ቲ ታይምስ ኮስ ቴታ ነው። weight is downward weight እና ቲ ኮስ ቴታ they lies along the same line ይሄም y axis ነው weight ይሄ ደግሞ upward ነው toward tension is always along this direction along the supporter ነው direction ነው ማለት ነው። so force is equals to ይሄኛው ፎርስ ማለት ነው is equals to t times sin theta ምክንያቱም ይሄ to the left ነው ይሄ to the right ነው this force is equal to t sin theta እንደገና weight is equals to t cos theta ምክንያቱም weight is downward የዚህ weight ነው t cos theta is upward ስለዚህ f is equals to t sin theta weight is equals to t cos theta so f is equals to tension times sin theta weight is equals to t cosine of theta divide this equation by this equation ይሄኛውን equation የመጀመሪያውን equation ለሁለተኛው equation ሳካፍለው f over weight is equals to t sin of theta over t
T cosine of theta. T is cancelled by T. Sin theta over cos theta ማለት tan of theta ነው. Tan of theta. F over weight is equals to tan theta. F over weight is equals to tan of theta. So by criss-cross multiplication, F is equals to weight times tan of theta. Weight times tan of theta. Very good. Proved. አሳየን ማለት ነው። የመጀመሪያ ስራ ፍሪ ቦዲ ዲያግራም ማስቀመጥ መቻል እጅግ በጣም ኢምፖርታንት ነው። የሆነ ነገር ለምሳሌ አንድ ኦብጀክት ኢንክላይንድ ፕሌን ላይ ስላይድ ያደርጋል ወይ ደግሞ ይገፋል ወደ ላይ ስንል ለዛ ኦብጀክት ፍሪ ቦዲ ዲያግራሙ ማስቀመጥ ማለት አንድ 50% ስራ እንደጨረስን ነው መቁጠር ያለብን በዛን ሰዓት። ያሉትን ፎርሶች ኦብጀክቱ ላይ አፕላይ የሆኑትን ፎርሶች ከነ ዳይሬክሽናቸው ማስቀመጥ መቻል 50% ጥያቄውን መመለስ መቻል ማለት ነው። So free body diagram is very important to determine these type of questions, especially dynamics ጥያቄዎችን ለመመለስ free body diagram በጣም ኢምፖርታንት ነው ማለት ነው። በጣም ኢምፖርታንት ነው ማለት ነው። ኔክስት ጥያቄ ሶስተኛ ጥያቄ The following figure shows a high speed alpha particle entering the space between two charged plates in vacuum. Look, ሁለት ፕሌቶች አሉ። አንደኛው ፕሌት የላይኛው ፕሌት ነው። ሁለተኛው ፕሌት የታችኛው ፕሌት ነው። በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ግን አልፋ ፓርቲክል የሚባል ወደ ውስጥ እየገባ ነው። በሁለቱ ፕሌቶች መካከል አልፋ ፓርቲክል አንድ ፓርቲክል አለ። አልፋ ፓርቲክል የሚባል በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ወደ ውስጥ እየገባ ነው ማለት ነው። ወደ ውስጥ እየሄደ ነው። ሁለቱ ፕሌቶች ኦፖዚትሊ ቻርጅድ ናቸው። ኦፖዚትሊ ቻርጅድ መሆናቸውን የሚያሳየን አንደኛው ፖቴንሻል ቮልቴጁ በ2000 ቮልት ላይ ይገኛል። የታችኛው ግን 0 ቮልት ላይ ነው የሚገኘው። የላይኛው ፕሌት የትኛው positively charged plate it is found at high potential. positively charged ከሆነ አንድ ኦብጀክት high potential ላይ ነው የሚገኘው ማለት ነው። negatively charged ላይ ከሆነ ግን low potential ላይ ነው የምትገኘው ማለት ነው። ስለዚህ የላይኛው ፕሌት ማለት ነው የላይኛው ፕሌት ማለት ነው በ2000 ቮልት ላይ ይገኛል። የታችኛው 0 ቮልት ነው ምለው ማለት ነው። ወደ ሁለቱ ፕሌቶች መካከል እየገባ ያለው አልፋ ፓርቲክል ግን እዚህ ጋር አለ። ሶ ምንድነው እዚህ ጋር ጥያቄ add to the diagram the path followed by alpha particle ምንድነው? አሁን ወደ ፕሌቶቹ መካከል ከገባች በኋላ አልፋ ፓርቲክሏ የመጀመሪያ መንገዷን ሆሪዞንታሊ የመጣችበት መንገድ ተከትላ ትሄዳለች ወይስ ወደ ላይ ነው ዲፍሌክት የምታደርገው ወይስ ወደ ታች ነው ዲፍሌክት የምታደርገው? ያንን መለየት መቻል አለብን ማለት ነው። መጀመሪያ ያንን ለመለየት ምንድነው አልፋ ፓርቲክል ምን አይነት ቻርጅ ነው የምትሸከመው ወይስ ቻርጅለስ ናት የሚለውን መለየት መቻል አለብን ማለት ነው። the charge on a particle the charge on alpha particle is positive charge. positively charged ነች alpha particle positive charge ነው የምትሸከመው። the magnitude carried by the charge on alpha particle positive charge ነው የምትሸከመው። ግን ምን ያክል ነው የምትሸከመው የሚለውን ግን ለማስቀመጥ ያክል ነው። the charge carried by on one alpha particle is equal to twice of the charge carried by the electron. ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? አንድ ኤሌክትሮን አልፋ ፓርቲክል ፖዚቲቭ ቻርጅ ይሸከማል ብለናል። አልፋ
alpha particle positive charge positively charged ነው positively charged ነው ምን ያክል ቻርጅ ነው የሚሸከመው ከተባለ ግን አንዲት አልፋ ፓርቲክል 2 times the charge carried by electron ነው የሚሸከመው so ይሄ ማለት 2 times 1.6 times 10 to the power of minus 19 ኮሎምብ ነው የሚሸከመው ማለት ነው ይሄ charge carried by electron ነው ስለዚህ አንድ አልፋ ፓርቲክል 3.2 times 10 to the power of minus 19 coulomb of charge positive charge ይሸከማል ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ወደ ሁለቱ ፕሌቶች መካከል የሚገባው አልፋ ፓርቲክል ይሄ የላይኛው ፕሌት 2000 ቮልት ከሆነ የታችኛው ፕሌት ደግሞ 0 ከሆነ እዚህ ጋር ያለው 0 ቮልት ከሆነ ወደዚህ እየገባ ያለው አልፋ ፓርቲክል ወደ ውስጥ እየገባ ያለው አልፋ ፓርቲክል ይሄኛው ፖዚቲቭሊ ቻርጅድ መሆኑን ያሳየናል ምክንያቱም at high potential ስለሚገኝ ማለት ነው ይሄኛው ኔጌቲቭሊ ይሄ ፕሌት ኔጌቲቭሊ ቻርጅድ መሆኑን የሚያሳየን 0 at 0 ቮልት ነው የሚገኘው ማለት ነው so electric field ከላይ ወደ ታች ነው from positively charged plate to the negatively charged plate ነው field line ወደ ውስጥ ስትገባ አልፋ ፓርቲክሏ መንገዷን ዲፍሌክት የምትሆነው ወዴት ነው ማለት ነው ወደ ታች ዲፍሌክት እያደረገች ነው የምትሄደው ወደ ውስጥ ከገባች በኋላ ወደ ታች በንድ እያደረገች ትሄዳለች ለምንድን ነው ወደ ታች በንድ የምታደርገው አልፋ ፓርቲክል ፖዚቲቭ ቻርጅ ስለምትሸከም እዚህ ጋር ያለው ፕሌት ደግሞ ኔጌቲቭሊ ቻርጅ ስለሆነ በዚህ ኔጌቲቭሊ ቻርጅድ ፕሌት ወደ ታች ትሳባለች ከላይ ግን የላይኛው ፕሌት ፖዚቲቭሊ ቻርጅድ ስለሆነ ተመሳሳይ ስለሆነ ከአልፋ ፓርቲክል ጋር ወደ ታች ይገፋታል ማለት ነው ስለዚህ መንገዷ ምን አይነት መንገድ ነው የሚኖራት ማለት ነው ምን አይነት መንገድ ነው የሚኖራት ማለት ነው ወደ ታች በንድ እያደረገች ትሄዳለች because alpha particle is positively charged the plate which is found at the bottom is negatively charged plate because of this it is attracted by the negatively charged plate alpha particle bends down towards the negatively charged plate so this is the path followed by alpha particle the path followed by alpha particle next the gap between the plates is 10 millimeter calculate the magnitude of the electric field on the alpha particle. The magnitude of the electric field on the alpha particle as it passes between the plates. Look, በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ሲንቀሳቀስ አልፋ ፓርቲክል ምንድነው ያለው እዚህ ጋር እነዚህ በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ፊልድ አለ ከላይ ወደ ታች የዚህ ፊልድ ስትሬንግዝ ነው አሁን እዚህ ጋር የተጠየቀው የዚህ ፊልድ ስትሬንግዝ ነው የተጠየቅነው ማለት ነው ሶ ፊልድ ስትሬንግዙን ለመፈለግ ኤሌክትሪክ ፊልድ ስትሬንግዝ ካልኩሌት እንድናደርግ ነው ማለት ነው V/D ብለን ነው የምንፈልገው ኤሌክትሪክ ፊልድ ስትሬንግዝ equals to potential difference over the distance between the two plates so potential difference ማለት 2000 ቮልት ነው the distance between the two plate ደግሞ 10 ሚሊሜትር እዚህ ጋር ተሰጥቶናል 10 ሚሊሜትር ወደ ሜትር መቀየር አለበት 10 times 10 the power of minus 3 ሜትር ይሆናል ማለት ነው ወደ ሜትር ስንቀይረው so finally the electric field strength formed between the two plates is equal to 2 times 10 the power of 5 ይሆናል ማለት ነው በደንብ እስኪ አባዙትና 2 times 10 the power of 5 volt per meter is the SI unit Newton per coulomb ወይ ደግሞ volt per meter is the SI unit of electric field strength simply electric field strength formed between the two plates is equal to V/D potential difference ማለት ነው V D ማለት ደግሞ the distance between the two plates ማለት ነው very good next question number 4 the following figure shows
two parallel plates with potential difference of 3000 volt applied across them. The plates are in vacuum. The separation between the two plates is 25 millimeter ተሰጥቷል። ከላይ የላይኛው ፕሌት 3000 ቮልት የታችኛው ፕሌት 0 ቮልት ላይ ይገኛል። Sketch the electric field between the plates. በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ያለውን ኤሌክትሪክ ፊልድ ዳይሬክሽኑን ስኬች አድርግ አሳይ ማለት ነው። እንደነገርኳችሁ positively charged plate is always found at high potential ይገኛል። high potential የሚገኘው የላይኛው ፕሌት positively charged plate መሆኑን ያሳይ። ይሄኛው at 3000 volt ነው። this is at 0 volt ይገኛል። because of this የላይኛው ፕሌት positively charged plate ነው ማለት ነው። positive charge የተሸከመ ፕሌት ነው ማለት ነው። የታችኛው ፕሌት negatively charged plate ነው ማለት ነው። so ኤሌክትሪክ ፊልድ በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ስኬች ስናደርግ ዳውንዋርድ ነው። ዳውንዋርድ from positively charged plate to the negatively charged plate ይሆናል ማለት ነው። ለምንድን ነው የላይኛውን ፕሌት positively charged plate መሆኑን ያወቅኩት? always the positively charged plate is found at high potential. ፖቴንሻሉ ሃይ ነው ማለት ነው። This is electric field strength direction of field line now ከላይ ወደ ታች ነው ማለት ነው። On the same diagram sketch the two equipotential lines. equipotential line ማለት ምን ማለት ነው? equipotential lines. equipotential lines the lines that have equal potential ማለት ነው። equipotential line the line that have equal potential is equipotential line. so በዚህ ፕሌት ላይ the same potential ላይ የሚገኝ equipotential ላይ ለምሳሌ ይሄንን ላይን ብንመለከት በዚህ ላይን እዚህ ጋር 3000 ቮልት ነው፣ እዚህ ጋር 3000 ቮልት ነው፣ እዚህ ጋር 3000 እዚህ ጋር 3000 ቮልት ነው። ስለዚህ ይሄኛው ላይን equipotential ላይን ነው። ሁለተኛው ወደዚህ ላይን ስንመጣ ከዚህ እስከዚህ ያለው በላይኑ ስትሬት ላይ የሚገኝ ሁሉ በተመሳሳይ ፖቴንሻል ነው የሚገኘው 0 ቮልት ማለት ነው። ይሄኛው ደግሞ 3000 ቮልት ይገኛል። ስለዚህ ይሄኛው ላይንና የላይኛው ላይንና የታችኛው ላይን ምን ይባላሉ? ኢኩፖቴንሻል ላይን ሲባል ቱ ኢኩፖቴንሻል ላይንን አስቀምጥ ስለተባልን የላይኛው ላይንና የታችኛው ላይን የላይኛው ላይን በ3000 ቮልት ላይ ይገኛል። ተመሳሳይ ቮልቴጅ ማለት ነው ኢኩፖቴንሻል ላይን። ይሄኛው ላይን 0 ቮልት ላይ ይገኛል። ይሄኛው ላይን ደግሞ ሁለተኛው ኢኩፖቴንሻል ላይን ነው ማለት ነው። ሶ እነዚህ ሁለቱ ላይኖች ኢኩፖቴንሻል ላይን ይባላሉ ማለት ነው። ሌላው show graphically how the force on the electron varies as the distance of the electron varies from the bottom plate to the top plate. graphically ይሄንን ለማሳየት the relationship between force and distance from Coulomb's law, force and distance are inversely proportional. Force is equals to K Q1 Q2 over R square ነው። ስለዚህ ፎርስ ሲጨምር R ይቀንሳል። the distance between charges ማለት ነው R ማለት። so graphically ይሄንን ስናሳይ ግራፉ just like this እዚህ ጋር አይነካካም። ሶሪ እንን ለማሳየት ግራፉን ለማሳየት ማለት ነው። ግራፉ እንደዚህ ሊሆን ይችላል። አሁን ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? ፎርስ እየቀነሰ ሲመጣ ዲስታንስ ግን ይጨምራል። ማክሲማም ዲስታንስ ማለት ሚኒመም ፎርስ ማለት ነው። ሶ ኢንቨርስሊ ፕሮፖርሽናል መሆኑን ነው የሚያሳየው ማለት ነው። ግራፊካሊ ኤሌክትሮስታቲክ ፎርስ እና ዲስታንስ ስናሳይ ግራፉ ኢንቨርስሊ ፕሮፖርሽናል፣ ይሄ ፎርስ ከሆነ ይሄ አር ከሆነ they are inversely proportional። ይሄ ግራፍ ማለት ፎርስ ሲቀንስ ዲስታንስ ይጨምራል። ፎርስ ሲጨምር ደግሞ ወደዚህ በመጣን ቁጥር በቀረብን ቁጥር ወደ y axis ዲስታንሱ ወደ 0 እየተጠጋ ይመጣል ማለት ነው።
ሶ ዲስታንሱ ወደ 0 በተጠጋ ቁጥር ሁለቱ ቻርጆች በተቀራረቡ ቁጥር ፎርሱ ስትሮንግ ይሆናል ሞር ስትሮንግ ይሆናል ቻርጆቹ በተቀራረቡ ቁጥር so they are inversely proportional force and the distance between the separation between the two charges are inversely proportional the plates are 25 mm apart አራተኛ ጥያቄ ላይ ነው እስካሁን ያለን the plates are 25 mm apart the force experienced on an electron just above the bottom plate is about 2 times 10 to the power of minus 14 Newton. The force formed on electron is 2 times 10 to the power of minus 14 Newton. The electron is initially at rest in contact with, look, the electron is initially at rest in contact with the bottom plate when the potential difference is applied. Calculate its speed as it reaches the upper plate. Look, መጀመሪያ በሁለቱ ፕሌቶች ሰፓሬሽናቸው እዚህ ጋር ተቀምጧል ኦሬዲ ሰፓሬሽናቸው 25 ሚሊ ነው ኤሌክትሮን መጀመሪያ አትሬስት ነች እዚህ ፕሌት ላይ አትሬስት ነች ኤሌክትሮን ነው አትሬስት ነች እዚህ ላይ አትሬስት ነች ታችኛው ፕሌት ላይ ማለት ነው ፎርስ አፕላይድ ሲሆንባት መንቀሳቀስ ጀመረች እዚህ ስትደርስ ፍጥነቷ ስንት ነው ተብለን የተጠየቅነው ማለት ነው የላይኛው ፕሌት ጋር ስትደርስ ፍጥነቷ ምን ያክል ነው that is the question so ይሄንን ዲተርሚን ለማድረግ ምን ማድረግ አለብን መጀመሪያ ጊቨኑን ማውጣት አስፈላጊ ነው ጊቨኑን ማውጣት እጅግ በጣም ይጠቅመናል ማለት ነው ጊቨኑን ማውጣት so ጊቨኖቹን ስናወጣ መጀመሪያ የፎርስ ጊቨን አለ የፎርስ ጊቨን አለ force is equals to 2 times 10 to the power of minus 14 አለ ሌላው the charge the mass of electron ማስቀመጥ አለብን 9.1 times power of minus 31 ኪሎግራም ነው አንዲት ኤሌክትሮን ይሄን ያክል ማስ ነው ያላት ማለት ነው ይሄንን ፎርስ እና ማስ ኦፍ ኤሌክትሮን በመጠቀም አክሰለሬሽን ኦፍ ኤሌክትሮን ማግኘት አለብን ስፒዱን ለማግኘት ነው እንግዲህ force is equals to mass times acceleration ኒውተን ሰከንድ ሎውን በመጠቀም አክሰለሬሽንን እንፈልግ acceleration is equals to force over mass of electron so this is equal to 2 times 10 to the power of minus 14 over 9.1 times 10 to the power of minus 31 which is equals to the value of acceleration is equals to 2.2 times 10 to the power of 16 2.2 times 10 to the power of 16 positive 16 meter per second this is acceleration of electron acceleration ካገኘን በኋላ speed square is equals to v initial square v final square is equals to v initial square plus 2 times the acceleration of electron times the distance covered by electron initially at rest ነው ስለምለን initial speed 0 ይሆናል so v is equals to the square root of 2 times acceleration times distance አሁን acceleration አለን the square root of 2 times acceleration 2.2 times 10 to the power of 16 times distance between the plates ነው መጠቀም ያለብን distance between the plate ማለት 25 mm ወደ ሜትር ስንቀይረው 25 times 10 to the power of minus 3 ሜትር ይሆናል ማለት ነው ይሄ under square root ነው ማለት ነው so
ይሄንን ሲምፕሊፋይ ስናደርግ the speed of electron is equals to 1.1 times the power of times 10 the power of 15 meter per second. 15 meter per second. This is the speed of electron. Speed of electron. ማለት ነው። The speed of electron when the electron reaches at the top plate የላይኛውን plate ስትደርስ ይሄን ያክል ስፒድ አላት ማለት ነው። ይሄን ያክል ስፒድ አላት ማለት ነው። next define electric flux. electric flux ማለት ምን ማለት ነው? ፍላክስ ምንድነው? electric flux ምንድነው? magnetic flux electric flux እንባላለን። electric flux እና electric field ልዩነት አለው። electric flux is the number of field lines crossing the given area. the number of field line አንዷ electric field ትባላለች። number of field lines ግን electric flux ይባላል። electric flux is the number of field lines crossing the given area. So electric flux is electric field multiplied by the area of the surface perpendicular to that surface. Perpendicular to the electric field. The area and the electric field are perpendicular. The electric flux is the number of field lines crossing the given area which is perpendicular to the field line. So this is electric flux. Number of field line ማለት ነው። A number of field line per unit area. So electric flux ማለት ይሄ ነው። Next question number 6. The spark plug of car engine has 2 electrodes, a distance 0.64 millimeter apart. The electric field between the electrodes must reach 3 times 10 the power of 6 volt per meter if a spark is to be produced. What is the minimum potential required to do this? Minimum potential. The minimum potential required to do this. Okay. ይሄ ጥያቄ ሲምፕሊ ቪ መፈለግ ነው። ማን የተሰጠን? ኤሌክትሪክ ፊልድ ስትሬንግዝ ተሰጥቶናል። ዲስታንስ ቢትዊን ዘ ቱ ፕሌትስ 0.64 ሚሊ ሜትር አለን። ሶ ቪ መፈለግ ነው። ሶ ቪን ስንፈልግ ቪን እንዴት ነው የምንፈልገው? ቪ ማለት ፖቴንሻል ዲፈረንስ ማለት ነው። ፖቴንሻል ዲፈረንስ ቢትዊን ዘ ቱ ፕሌትስ V is equal to E times D. Electric field strength times the distance between the two plates. D already given now 0.64 millimeter. 0.64 millimeter ማለት 0.64 times 10 the power of minus 3 10 the power of minus 3 meter ማለት ነው። and ማን ነው ሌላው? ኤሌክትሪክ ፊልድ ስትሬንግዝ አለ። ኤሌክትሪክ ፊልድ ስትሬንግዝ ካሉ ስንት ነው ተሰጠን? 3 times 10 the power of 6 3 times 10 the power of 6 volt per meter. ሶ ይሄን ቫሉ እዚህ ጋር ሰብስቲቱት ማድረግ ነው። ይሄን ደግሞ ኢንስቴድ ኦፍ ዲ ሰብስቲቱት አድርገን ማባዛት ብቻ ነው ማለት ነው። v is equals to 3 times 10 the power of 6 times 0.64 times 10 the power of minus 3. So this is equal to 1920 volt. 1920 volt. Next question number 7. Small sphere carrying a charge of 8 nanocoulomb NC nanocoulomb hangs between two metal plates a distance 10 cm apart. ሁለት ፕሌቶች አሉ። ሁለቱ ፕሌቶች መካከል አንዲት ስፌር 8 ናኖኮለምብ ቻርጅ የተሸከመች ተንጠልጥላ ነው ያለችው። ሁለቱ ፕሌቶች 10 cm ይራራቃሉ። The mass of the sphere is ያቺ በሁለቱ መካከል የተቀመጠችው ስፌር 8 ናኖኮለምብ
ቻርጅ ያላት ስፌር ማሷ 0.05 ግራም ነው ይላል። what potential difference between the plates will cause the sphere to make an angle of 10 degree with the vertical? very interesting question በጣም ገራሚ የሆነ ጥያቄ ነው። look ሁለቱ ፕሌቶች ይላል plate 1 and plate 2 በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ግን ስፌር አለች ታስራ ፔንዱለም ነገር በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ያለው ርቀት 10 ሴንቲሜትር ይራራቃሉ። ይህንን ፕሌት እቺ ስፌሯ 8 ናኖ ኮለምብ charge carried by sphere q, let's say charge to 8 ናኖ ኮለምብ ተሸክማለች እቺኛዋ ስፌር ማለት ነው። ይሄንን ስፌር ከቦታ ለማንቀሳቀስ አንቀሳቅሶም ወደዚህ ወይ ደግሞ ወደዚህ ለማምጣት 10 ዲግሪ እዚህ ጋር ለመፍጠር ማለት ነው ከነበረበት 10 ዲግሪ እንዲፈጠር ኦስሌት እንድታደርግ ስፌሯ በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ምን ያክል ፖቴንሻል ዲፈረንስ መኖር አለበት? የፖቴንሻል ልዩነቱ ምን ያክል መሆን አለበት? ስፌሯን 10 ዲግሪ እንዲፈጥር ለማድረግ ማለት ነው። ፐርፔንዲኩላር የነበረችው ስፌር ከቦታ ተንቀሳቅሳ 10 ዲግሪ እንዲኖራት ለማድረግ በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ምን ያክል ፖቴንሻል ዲፈረንስ መኖር አለበት ነው ጥያቄ። ይሄንን ለማግኘት ምን ማድረግ አለብን? አሁን የመጀመሪያ ፖቴንሻልን በየትኛው ፎርሙላ ነው የማገኘው? V is equals to electric field strength over D D ማለት 10 ሴንቲሜትር አለ። ኤሌክትሪክ ፊልድ ስትሬንግዝ ግን የለንም። በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ያለው የፖቴንሻል ልዩነት 10 ዲግሪ ስፌሯ እንዲኖራት የሚያደርግ ፖቴንሻል ለማግኘት ይሄንን ፎርሙላ ነው የምንጠቀመው። ግን ኤሌክትሪክ ፊልድ ስትሬንግዝ የለንም። ኤሌክትሪክ ፊልድ ስትሬንግዝ ለማግኘት ግን F is equals to electric field strength times charge በዚህ ነው የምናገኘው። ፎርስም የለንም። ኤሌክትሪክ ፊልድ ስትሬንግዝ ከዚህ ፎርስ ኦቨር ቻርጅ ነው። ፎርስ ኦቨር ቻርጅ ስለሆነ ፎርስን ማግኘት መቻል አለብን። ፎርስ የለንም። ፎርስ ለማግኘት ቅድም ፕሩቭ ያደረግነው ነገር አለ። ዌይት ታይምስ ታን ቴታ ዌይት ታይምስ ታን ቴታ ብለን ፎርስ ካገኘን በኋላ እዚህ ጋር ያገኘነው ቫሉ እዚህ ጋር ሰብስቲቱት በማድረግ ኤሌክትሪክ ፊልድ ስትሬንግዝ እናገኛለን። ቻርጅ ኦሬዲ አለን 9 ናኖ ኮለምብ። እዚህ ጋር ያገኘነውን ኤሌክትሪክ ፊልድ እዚህ ጋር ሰብስቲቱት በማድረግ V እናገኛለን። V ማለት በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ያለው የፖቴንሻል ልዩነት ግን ደግሞ ስፌሯ 10 ዲግሪ እንዲኖራት የሚያደርግ ፖቴንሻል ማለት ነው። ስለዚህ አሁን በነገርኳችሁ መሰረት እንሰራለን። ሶ ፎርስ is equals to weight ማለት ማስ ታይምስ ግራቪቲ ታይምስ ታን ኦፍ ቴታ። ማሷ ስንት ነው? የስፌሯ ማስ 0.05 ግራም ነው። ይሄንን 0.05 ግራም ወደ ኪሎግራም ስንቀይር 0.05 ታይምስ 10 the power of -3 ይሆናል። ታይምስ ግራቪቲን 10 ብንጠቀም ታይምስ ታን ኦፍ ቴታ ታን ኦፍ 10 ዲግሪ ማለት ነው። 10 ዲግሪ እንዲሆን ስፌሯ 10 ዲግሪ እንዲኖራት ስለሆነ
10 ዲግሪ ነው የምንጠቀመው so force is equals to 8.6 times 10 to the power of -5 ኒውተን ይሆናል this is force ይሄ ፎርስ ነው ፎርስን ካገኘን በኋላ electric field strength is equals to force over charge force አሁን ያገኘነው ቫልዩ ነው 8.6 times 10 to the power of -6 over charge ማለት ደግሞ 8 ናኖ ኮሎምብ ወደ ኮሎምብ ሲንቀይር 8 times 10 to the power of -9 ማለት ነው -9 ማለት ነው so this is equal to 10.075 Newton per coulomb ይሆናል this is the value of electric field strength between the plates electric field strength ካገኘን በኋላ V is equals to electric field strength over V is equals to the potential difference between the plates required to form this angle ማለት ነው V ማለት so V is equals to ED V is equals to ED ነው V over E over D ሳይሆን ED ነው V is equals to electric field strength times distance so electric field strength ስንት ነው አሁን ያገኘነው ማለት ነው 10.75 times the distance between the two plates is 10 centimeter ማለት 0.1 meter ነው so this is equal to 10.75 volt so this potential difference is the potential difference ይሄ potential difference በሁለቱ ፕሌቶች መካከል ያለ ግን ደግሞ ስፌሩ 10 ዲግሪ እንዲፈጥር የሚያደርግ ፖቴንሻል ነው ማለት ነው the last question number 8 refer to the following figure a figure አለ a charge of 5 times 10 to the power of -6 coulomb is placed at point A and 1 times 10 to the power of -5 coulomb placed at B ሁለት ቻርጆች አሉ at point A 5 times 10 to the power of -6 at point C 1 times 10 to the power at point B and 1 times 10 to the power of -5 coulomb placed at B calculate the magnitude of electric field at C electric field at C ነው የተጠየቅነው ማለት ነው so እዚህ ጋር 5 times 10 to the power of -6 አለ እዚህ ጋር 1 times 10 to the power of -5 አለ ማለት ነው ስለዚህ at this point electric field strength at point C መፈለግ ማለት ነው እዚህ ጋር ዲስታንስ አለ ቻርጅ አለን ስለዚህ በቀላሉ ኤሌክትሪክ ፊልድ ስትሬንግዝን መፈለግ ይቻላል ማለት ነው ኤሌክትሪክ ፊልድ ስትሬንግዝ due to charge which is placed at point A መጀመሪያ ብንፈልግ ኤሌክትሪክ ፊልድ ስትሬንግዝ due to a charge placed at point A is equals to K Q over R square ይሄንን ነው የምንጠቀመው K ማለት 9 times 10 to the power of 9 times charge which is placed at point A is 5 times 10 to the power of -6 5 times 10 to the power of -6 over R ማለት the distance between point A and point C 5 centimeter ነው 5 times 10 to the power of -2 square ወደ ሜትር ነው የቀየርኩት ማለት ነው ሴንቲሜትሩን ስኩዌር አለው so this equal to 17.9 times 10 to the power of 6 Newton per coulomb this is the electric field strength due to charge which is placed at point A at point C point A ላይ ያስቀመጥነው ቻርጅ ይሄን ያክል ስትሬንግዝ አለው point C ጋር ማለት ነው ይሄን አይል ኤሌክትሪክ ፊልድ ስትሬንግዝ ይኖረዋል ማለት ነው
electric field strength due to charge which is placed at point B is equals to kq over r square ነው። እሱም k ማለት 9 times 10 to the power of 9 ቻርጁ ስንት ነው? 1 times 10 to the power of minus 5 over the distance between point A and the point B is also 5 centimeter. 5 times 10 to the power of minus 2 square. So this is equal to 36 times 10 to the power of 6 Newton per coulomb. Okay, this is the magnitude of charge which is placed at point B and the strength is formed at point C. ይሄን ያክል ይሆናል። So this is all about today's lesson. ለዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት ይሄንን ይመስላል። ከአንደኛው ጥያቄ እስከ 8ኛ ጥያቄ ያሉትን በዚህ መልክ ሰርቻለሁ። ይሄ ፓርት 1 ነው። በዛ ያሉ ጥያቄዎች አሉ እዚህ አካባቢ ማለት ነው። ከ9 from question number 9 to the last question part 2 ሌላ ጊዜ ይዤላችሁ ቀርባለሁ። በድጋሚ ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰዎች ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ እንድታደርጉ የዚህ ቻናል ቤተሰብ እንድትሆኑ እጠይቃችኋለሁ በትህትና አመሰግናለሁ።